Ella misma la mató. ¿Cómo ella? ¿Qué? ¿Qué carajo está pasando acá? Alma, ¿Qué pasa? ella decidió sacrificar los más valiosos que tenía. ¡Fuera de mi casa! ¡No! ¡No! ¡Fuera de mi casa! ¡Tiene que vivir, por favor! ¡Por favor! ¡Fuera de mi ¡Por casa! favor, si le quiero dejar de quererla, por favor! Déjamelo, mamá. De la profundidad de los mares. ¿Qué pasa? ¿Te da gracia que diga la profundidad de los mares? ¿Cómo tendría que decir? Compañero muerto, era ciego. Un día le confesó que lo hacía para levantarle el ánimo. ¿Revisaste la habitación de Gregorio? ¿Figuran los gastos de aprendizaje de fotografía de Halvar? Como que sí figura. Yo sé que fuiste quien se... ¿Cómo se mata? Con disparo en la pechuga. Bien en el centro. Y a contrapelo, nunca he descendido de las plumas.